Shalom man banta kerina perpulungen Tuhan i Jemaat GBKP, khususna GBKP Runggun Batu Aji, mari dage bengket kita ku bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Siangkatken lebe pujinta man Tuhan, sipuji Tuhan, rende kita i bas KLP nomor 105. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila dia jatuh, dia tidak akan tergeletak sampai ke tanah, karena tangan Tuhan yang menopang dia. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangannya, tangannya, sebab Tuhan menopang tangannya. Apabila dia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Sebab Tuhan menopang tangannya. Oke, beri kemuliaan untuk Tuhan kita. Puji Tuhan. Banci kita lebe bengket ku bas ibadah PJJ-nta, ngataken bujur kita man Tuhan. Mari dage sope lenga kita seh ku bas renungan firman Tuhan. Sipuji lebe Tuhan i bas KLP nomor 122. Sama seperti rusa yang merindukan sungai ngulu, demikianlah jiwaku merindukan Engkau, Tuhan. Kaulah, Tuhan, hasrat hatiku. Aku rindu menyembah-Mu. Seperti rusa rindu sungai-Mu, jiwaku rindu Engkau. Kau ras-ras kita ertoto. Bapa, kami rindu ya Bapa, untuk menyembah-Mu. Sama seperti rusa yang merindukan mata air, demikianlah jiwa kami merindukan firman-Mu ya Bapa. Saat ini kami sudah siap untuk mendengar firman Tuhan. Dalam PJJ kami malam ini, kami bersama anak-anak kami, bersama seluruh anggota keluarga kami bersama-sama memuji Tuhan. Berkati kami, Bapa, terimalah ibadah kami ini, persembahan yang harum di hadapan-Mu. Berkati juga firman yang sebentar lagi kami mau dengar. Biarlah firman ini menjadi kekuatan bagi kami, agar kami selalu berjalan seperti yang Tuhan mau. Terima kasih, Bapa, terima kasih, Bapa. Dalam nama Yesus kami datang dan berdoa. Saudaraku, mari kembali kita angkatkan pujian ini. Kita katakan, "Seperti rusa yang rindu sungai-Mu, jiwaku rindu Engkau." Sepasana kita baca Pustaka Si Badianta, i bas PJJ-nta berngi enda, si buat i bas Kolose 3 ayat 1 seh 4. Kolose 3 ayat 1 seh 4. Janah pe enda banci siogeken ras-ras. Kuogeken arah lebe nari, ras-ras kita mperdiatekensa. Kolose 3 ayat 1 seh 4. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka daramilah erta-erta si i Surga. I bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sebab kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa. Enda me si jadi ogenta i bas PJJ-nta berngi enda. Alu tema si seh man banta, ipekeke ras Kristus. Ipekeke ras Kristus. Ikataken kami lebe man banta, ya, selamat Paskah, senina turang si kukelengi. Kita enda minggu-minggu kenca Paskah, kenca kita enggo mperingeti wari Paskah i bas wari Minggu enda ndai. Keriahen ukur, sukacita, kemalemen ate, kemenangen si enggo ibereken Kristus man banta. Temanta i bas PJJ-nta enda pe, ipekeke ras Kristus, enda berbicara tentang tekad kenca kita ndalani Paskah. Ntah pe kai si harus si ilakoken kita, kai kin si harus si idalanken kita, kenca kita enggo ndalani mperingeti kemenangen, wari kemenangen, kenca enggo sigejapken maka Kristus enggo mereken kemenangen man banta. E maka i bas PJJ-nta enda erlajar kita kerna respon atau tekad setelah kita merayakan Paskah, hari kemenangan, kelepasan. Senina turang si kukelengi, ya, Paskah e me keriahen, kekeken. Bagi ndai i bas ogenta enda, Kolose 3 ayat 1 ikatakenna maka, "Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus," atau dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus. Uga kin si ikataken kalak si ibangkitken i bas Kristus? Kalak si erkiniteken atau orang percaya memiliki kebangkitan bersama Kristus pada waktu yang sekarang. Ikataken kita enda ipekeke ras Kristus. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e terjadi paksa genduari. Kita kalak si enggo imenangken, ipekeke ras Kristus. Kemenangen Kristus e jadi kemenangen anak-anak Tuhan, kalak si erkiniteken man Kristus. Kita enggo ipekeke i bas paksa si genduari. E maka i bas paksa genduari pe, kita ndalani kegeluhenta uga kin seharusna kalak si enggo imenangken, kalak si enggo ipekeke, kalak si enggo ibangkitken ras Kristus. I bas doni enda sidalani kegeluhenta, uga kin harusna kegeluhenta kalak si enggo ipekeke ras Kristus. Senina turang si kukelengi, lit dua hal, ya, si jadi perenungenta. Uga kin ikataken kalak si enggo keke ras Kristus? Uga kin seharusna biak-biak kegeluhen kalak si enggo dibangkitken bersama Kristus, ipekeke i bas Kristus? Sue ras Kolose 3 ayat 1 seh 4 si jadi bahan PJJ-nta enda. Si pemena e me, daramilah erta-erta surga. Wis. Enda ya, kalak si enggo menang, si enggo ipekeke ras Kristus, biak-biak si lit i bas dirina, ntah pe tekad responna ngaloken kemenangen e, alu si pemena e me ndarami biak-biak surga. Daramilah erta-erta surga. Enda dua kali pe isingetken Paulus man perpulungen Kolose i bas ayat 1 ras ayat 3. Atau memikirkan perkara-perkara yang di atas. Memikirkan perkara-perkara yang rohani. Kai kin maksudna perkara-perkara yang di atas atau perkara-perkara rohani atau erta-erta surga? Kai kin ertina? Senina turang si kukelengi, ikataken perkara-perkara rohani adalah hal-hal yang berhubungan dengan Allah Kristus. Hal-hal si ilakoken kita e me guna kemuliaan Kristus. Adi nandangi perpulungen Kolose, salah sada si isoroti Paulus ya, ketika nulisken surat enda man perpulungen Kolose adalah hal ibadat atau ibadah. Paulus ngidah mbegi berita, maka perpulungen i bas jemaat Kolose enda, di dalam setiap ibadah, bukan lagi kemuliaan Allah yang terpancar, bukan. Lanai bo kemuliaan Dibata si teridah i je, tapi enggo teridah i je, e me kapken biak-biak kemanusiaan. Biak-biak doni enda. Adi sibandingken i bas Kolose 2 ayat 20 seh 23 ayat sebelumna, ikataken Paulus nina, aturen-aturen ibadat e enggo bagi paksaan man bandu. Aturen-aturen ibadat e enggo jadi paksaan man bandu. Kam peteruk ukur e, lanai arah ukurndu, tapi enggo e pekulah-kulah. Enda me si isoroti Paulus. Kai si ilakoken jemaat Kolose si berhubungen ku bas ibadat enda, lanai guna kemuliaan Dibata, tapi e guna manusia. E maka kai nina, daramilah biak-biak surga. Daramilah erta-erta surga. Tutuslah ukurndu ngenehen ku je. Ngatakenca kalak si enggo ipekeke ras Kristus, si enggo ipekeke ras Kristus, geluhta enggo ikuasai Kristus. Lanai biak-biak dirinta, tapi kemulian Dibata i je. Adi banci siaplikasiken ku bas kegeluhenta enda, paksa enda, banci sinen kerna ibadahta. Ibadah-ibadah si ilakoken kita, kebaktin-kebaktin si ilakoken kita. Apakah kita mencari perkara yang di atas atau kita mencari perkara dunia? Apa kita mau mencari perkara yang di surga atau hanya perkara dunia? Uga penyembahenta Dibata? Uga caranta beribadah man Dibata? Kai nge si darami, kai nge si tekanken kita, senina turang si kukelengi? Anak-anak si enggo ibangkitken, imenangken i bas Kristus. Firman Tuhan, Kata Dibata sendah ngajari kita, uga kita banci ndarami biak-biak surga, erta-erta surga. E si idarami i bas kegeluhenta, lanai perkara-perkara duniawi, kai pe si ilakoken kita, ibadah-ibadah si ilakoken kita, memberi, nampati, aksi Paskah si ilakoken kita, e kerina guna kemulian Dibata, labo guna ndarami kemulian dirinta secara manusia. Daramilah erta-erta surga. Erta-erta surga bersifat kekal. Elah si idarami kita. Si peduaken, uga kin seharusna ikataken, e me ndarami erta-erta surga. Kemulian Kristus si mimpin kita, i bas kita ersembah alu mehuli. Kemulian Kristus si ngajari kita, i bas kita ngelakoken penyembahan-penyembahan si mehuli. Kemulian Kristus si ngajari kita, pusuh perukurenta ras pe pendalankenta, e kerina sue ras kai si suraken Kristus. E ngatakenca maka perayakenta e me erta surga. Lanai terjeng doni enda, la kin terjeng doni enda pe. Kai pe si ilakoken kita e guna kemulian Kristus. Adi sibandingken Roma 8, ikataken maka nina, kegeluhenta, hidup kita dikuasai oleh Roh, bukan daging. Enda me ciri-ciri kalak si enggo ngaloken kekeken Kristus i bas kegeluhenna. Daramilah erta-erta surga. Biak-biak si ngatur kegeluhenta, e biak-biak surgawi, la biak-biak kedagingenta, tapi biak-biak surgawilah. Si seterusna, si peduaken, adi si pemena ndai gua kin kita kalak si enggo ngaloken kekeken Kristus, daramilah erta-erta surga. Si peduaken, arah bahan PJJ-nta enda ngingetken man banta, kalak si enggo ngaloken Kristus, si enggo pekeke ras Kristus, situhuna lit identitas baru. Lit identitas baru, ntah pe status baru man kalak si erkiniteken. Adi bas ayat 3, Kolose 3 ayat 3 ikatakenna ndai bas bahasa Karo, "Kam enggo mate." Kamu telah mati. Enda sada gambaren metafora, bage. Labo mate secara daging fisikta, tapi i bas kai nari kita enggo ikataken mate, mate i bas biak-biak duniawi. Mate i bas biak-biak kedagingen. Adi kataken ndai kamu telah mati dan hidup bersama Kristus, enda situhuna gambaren hidup yang baru bagi kalak nandangi kalak si enggo ngaloken tanda peridin. Ya, adi peridiken da kam mati dalam manusia lama dan hidup dalam manusia yang baru. Enda me biak si peduaken, si idah kita si jadi renungenta kalak si enggo ipekeke i bas Kristus. Keke kita i bas perbahanen-perbahanen si la mehuli. Keke kita i bas kegeluhen-kegeluhen si la mehuli, kegeluhen-kegeluhen si ndekah enggo mate, keakunta si ndekah enggo mate, tapi keke kita i bas manusia si mbaru. Identitasta sebagai anak-anak Tuhan si enggo ngaloken Kristus i bas keselamaten keke ras Kristus, enda terwujud i bas transformasi kegeluhenta. E maka lit perubahan, e tandana enggo manusia si mbaru. E tandana maka kita enggo mate i bas biak-biak si ndekah, tapi nggeluh i bas biak-biak si mbaru. Teridah i bas kai e? Ya, i bas perbahanen. I bas perbahanen, i bas pengerana, i bas pikirta, uga kita kerina kegeluhenta enggo ipelimbarui. Lanai bagi si gelgel e. Lanai bagi si sedekah e. kalak si nggit iperobahi Kesah Si Badia, e me Kristus lit i bas ia, nggeluh i bas manusia si mbaru. E me tandana kita enggo ipekeke ras Kristus, lit identitas si baru, sidalanken kegeluhen si mbaru. Senina turang si kukelengi, nggeluh duniawi, hawa napsu, dosa, enda kerina biak-biak si harus ipemate. Si harus ipemate, kekelah biak-biak si mbaru. E maka enggo pang kita ngatakenca me bage, "Aku bukan yang dulu lagi. Aku sudah berubah. Aku enggo jadi manusia si mbaru. Aku enggo ipekeke ras Kristus, enggo jadi tinepa si mbaru i bas Kristus." Pang kita ngatakenca, adi enggo biak-biak si ndekah e mate. Bali ras Kristus enggo naluken dosa, keke i bas kemulian, bage pe kita nggeluh naluken dosa, keke i bas kemulian Dibata. E maka mari dage senina turang, maka teridah kita enda anak-anak Tuhan si enggo ipekeke ras Kristus. Teridah kita enda ndarami biak-biak erta-erta surgawi. Teridah lit identitas si mbaru i bas dirinta, uga carana maka banci enda lit tetap bas kita. E la banci lang, nggeluhlah i bas Kata Dibata. Ya, banyak-banyak berdoa. Banyak-banyak mendengar firman Tuhan. Banyak-banyak mendengar perbuatan, melakukan perbuatan-perbuatan baik. Ya, melala kita guna nampati dengan ketulusan, hati yang ikhlas. Labo guna ndarami rasa hormat, labo guna ndarami gelah ipujiken kalak, tapi alu ukur si bersih, la pekulah-kulah, mbuelah erbahan mehuli. Biak-biak si enda me lit bas kita, maka ngasup kita nggeluh keke bagi Kristus enggo mpekeke kita. Senina turang si kukelengi, mari dageken pe i bas kita ngelakoken ibadah-ibadah i bas jabunta, kebaktin-kebaktin i bas jabunta, enda pe tetaplah sipekeke. Maka lit min biak-biak si mehuli bas kita, pekenalah ibadahta. Uga kin sedekah enda ibadahta? Apa yang kita cari? Apa yang kita mau? Apakah ibadahta enda hanya untuk mempermuliakan dirinta? Bagi perpulungen Kolose ndai si ipersingeti Paulus. Tapi apakah ibadah kita untuk kemuliaan Tuhan? La gia pulung ku gereja, tapi tutus kita beribadah. La gia ras-ras kita perpulungen jabu-jabu i bas jabunta pe, tutus kita ngelakoken PJJ, kebaktin keluarga. Enda me inen i bas kita, i bas kita ndalani, ya, masa-masa waktu-waktu kita beribadah i tengah-tengah keluarganta. Jadi tetaplah memuji Tuhan, tetaplah beribadah dengan tulus. Ya, kita enggo ipekeke, jadilah kalak si enggo imenangken. Nggeluhlah bagi kalak si keke, ulanai tunduh rusur i bas perbahanen dosa, ulanai munduk-unduk i bas perbahanen-perbahanen si la mehuli, tapi kekelah, sebab Kristus enggo mpekeke kita. Terpuji termulia Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa, kami enggo ipekekendu. Bali ras Kristus si enggo keke, kami pe enggo keke i bas perbahanen dosa, keke i bas perbahanen-perbahanen si la mehuli, keke i bas kedagingen kami. Jadilah kami manusia si mbaru, manusia si ndekah, si male enggo mate, tapi keke kami bas manusia si mbaru. Pasu-pasu kami, Bapa, pasu-pasu pe kataNdu enda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Mari dage kita ngataken bujur man Tuhan. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 305. Kitab Ende-enden nomor 305, siendeken kari ayat 1 ras 2. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicionku bas aru ateku. Angin meder, udan meder, Kam me kubunku. si atena nirangken ras Kam kap Tuhanku. Kawali min, cikeplah min, lah aku la bene. O Tuhan, Kam me pengarapen segedang geluhku. Nterem imbang-imbangku bas pertibi e, si atena nirangkenku ras Kam kap Tuhanku. Kawali min, cikeplah min, la aku bene. O Tuhan, Kam pengarapen segedang geluhku. Seh kita ku bas doa syafaat. Ibereken kami kesempaten man banta ertoto nandangi jabunta. Keluarganta, anak-anakta. Ertoto kita nandangi kerina jemaat GBKP khususna i bas ndalani wari-wari kegeluhenta. Dibata si pengasup, si pegegehi, secara khusus pe perpulungen Tuhan, si secara langsung, tah la langsung pe ndatken pengaruh i bas litna virus, baik secara ekonomi, usaha, kegeluhen, pendahin. Mari kita saling notoken, saling pegegehi, gelah megegeh ngasup kita. Gelah tetaplah kita permuliaken Kristus i bas kerina kecibal geluhta. Ertoto kita nandangi penanganen, nandangi pasien-pasien COVID-19. Gelah kerina banci sikap berdalin alu mehuli. Teman-temanta si sanga irawat pe sehat. Dokter, perawat, tim medis, alat-alat si pake. Pasu-pasu Tuhan. Gelah teremnalah kalak si sakit enda ipepalem i bas gelar Yesus. Nandangi pemerintah tapi kebijakan-kebijakan, penanganan-penanganan si ibereken pe tuhu-tuhu banci sikap kerina erdalin alu mehuli. Kuasa hikmat Tuhan si erdahin i bas pemimpin-pemimpin bangsa ras negaranta enda. aksi Paskah si enggo ilakoken i tengah-tengah Runggun Batu Aji. Ipasu-pasu Tuhanlah. Kerina anak-anak Tuhan si enggo mereken penampat, pasu-pasu Tuhanlah kegeluhenna. Kerina anak-anak Tuhan si ngaloken penampat enda pe, jadi pasu-pasulah kerina si ialokenna. Tetap kita sikeleng-kelengen, megegeh nampati si la megegeh. Enda me si lakoken i tengah-tengah gerejanta enda. Terpuji termulia Tuhan. Terpuji termulia Kam Bapa i bas kegeluhen kami. Arak-arakNdu kami, Tuhan. Begiken Kam pertoton-pertoton kami enda. Iendesken kami bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto, mari ninta ras-ras guna melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan. Salam kasih persaudaraan. I bas paksa enda pe kami ngataken selamat ulang tahun GBKP ke-130 tahun, tepatna i bas 18 April. Secara khusus juga selamat ulang tahun buat KKR GBKP yang ke-130 tahun. Tetap diberkati, semakin luar biasa KKR GBKP, khususnya GBKP Runggun Batu Aji, selamat ulang tahun. Semangat, Tuhan Yesus memberkati.